Mashabiki maitũ, mashabiki ma Ekai Tũneene, nyie kwa masyĩtwa mĩmbĩtaa Robert Mwe, wa mbere no mbĩte kala kamwana kakuyo kama. Na twĩ kĩlungu by the way mwendete vyũ. Kĩlungu kĩtawa ata? Twĩtawa Ekai Tũneene. Twatĩanie ino social media handles. Avo nyie personally mwenda ũmatĩĩa nĩtawa Robert Mwe Ekai Tũneene, na ũmũnthĩ twĩtha tũineenania na mwana na inya na ngo. Karibuni sana wageni wetu. Karibuni sana. Asante. Nambia syaisya kamera kala, we syaisya kamera kala wambe ũgotea mafans maku mũno, by the way. Mwĩw'a ata andũ ma mbaĩ ya Tangwa? Seriously. Mbaĩ ya Tangwa nĩ yĩva? Mbandũlũ. Mbandũlũ? Ĩĩ. Matavye masyĩtwa ũndũ wĩtawa. Kwa masyĩtwa nĩtawa Angela Mwembu. Ehe. Wa Kitana. Yes. Kuma vandũ vetawa Kavoloi, Masoninĩ. Ehe. Maũnĩ, ehe. Masoninĩ. Masoninĩ. Mabadinĩ. Ehe. Mabadinĩ na twawakana na mũtaa wĩtawa Nzawa. Yes. Vala nĩvo kwa sũsũ wakwa, kwa ũmau wakwa, kwa mũtumĩa ũla ũmwe mũnene wĩtawa Kalikanda wa Mwola. Ba Kalikanda, ũmũnthĩ mwĩ fully represented nĩ mũndũ kwĩtwa Mwembu, alafu vena mrembo fulani. How are you, mrembo? Fine. Unaitwaje? Sasha. Hebu angalia ile kamera uambie vile unaitwa, uambie uko miaka ngapi, unasomea wapi. Hebu angalia ile kamera uambie. Unaitwa? Sasha. Sasha, kwani kuna jina moja? Unaitwa Sasha nani? Mawia. Sasha Mawia. Unasomeanga wapi? New Light. New Light. Teacher yako anaitwaje? Your favorite Mercy. Teacher? Teacher Mercy. Hebu msalimie kwa kamera. Unajua atapatana na hii live, atapatana na hii interview. Hebu msalimie sana. So salimie Teacher Mercy. Anyway, mashabiki maitũ. Eka ngũtavye ũkethya Teacher Mercy. Ehe. Hi, Teacher Mercy. So msalimie. Hi, Teacher Mercy. Ah, Teacher Mercy, leo mwanafunzi wako sijui ameboeka, sijui nini mbaya, lakini tuendee nesa mashabiki maitũ, twĩthe twĩatĩa mũndũ kwĩtwa Sasha, unaitwaje Facebook? Uko Facebook? Oh, tuangalie mama. Oh. Sasha Facebook. Aiye, Sasha nde Facebook, atũmĩa Facebook ya inya. Mĩwete, nĩkenda wĩthe Facebook nĩ ya Angela Mwembu. Angela Mwembu. Tafadhali tũsembe vau account-inĩ ya mũndũ kwĩtwa Angela Mwembu, twĩthe tũimũatĩĩa vau, alafu YouTube? YouTube ekwatĩkana ta Sasha Miracle Baby. Sasha Miracle Baby. So, tafadhali, mashabiki maitũ ma Ekai Tũneene, tũsembe katika YouTube, twĩthe twĩatĩĩa kamrembo kana kaitũ. A very good friend of mine, mũndũ kwĩtwa Sasha Miracle Baby. Alafu TikTok? TikTok unaitwaje? Sasha Miracle Baby. Yes, TikTok. TikTok tũmwatĩe vau, Sasha Miracle Baby. By the way, twĩtha twĩkũna story na inya Sasha atũtavye journey ya mũndũ kwĩtwa Sasha ĩthĩtwe ĩilye ata. Nũndũ, by the way, etha mwakomana na kelĩtu kana ketawa Sasha Miracle Baby, I'm telling you guys, kimbia TikTok. TikTok ameshinda kila mtu, yani ameshinda kila mtu, hata mimi mwenyewe amenishinda. Uko na followers wangapi TikTok? Unajua? Haujui uko na wangapi? Mam, Sasha kuna watu wangapi followers TikTok? Over 200. 208,000. Haya, ya, karibu niseme Kenya shillings. Unajua sisi tunapenda Kenya shillings nĩ nini? Silingi 200 na silingi 8 nĩ nini? 208. Silingi 2,800. Si 2,800. 208. Mashabiki maitũ, tuendee na kwĩvundĩsya Kĩkamba, mũndũ kwĩtwa Angela Mwembu kuma auma kũũya kũndũ kwĩtawa Masoninĩ, Kavoloi. Location yĩtawa ata? Nzawa location. By the way, ũmũnthĩ twĩtha twĩkũna story nake vano. No, mũndũ kwĩtwa Mama Sasha, eka tũkwĩte Mama Sasha. Sasha nĩwĩthĩĩtwe aendee kwĩka nesa katika TikTok na katika industry. Eka twasye industry ya Kenya at large, because kwĩtha na 208,000 followers, it is not a joke. Yes. It is not a joke. Sasha na miaka yana ata? Sasha nũtanĩie myaka 6 last week. Ah, happy birthday, Sasha. Ama happy birthday iliisha? Haijaisha, si ndio? So you are 6 years old. Wow. Aha. Na shughuli yake ambie ĩndĩ ĩndĩ? Shughuli yake ambĩie ena 1 year, 2 months. Ngoja. 1 year, 2 months. Yeah. Kana ka 1 year, 2 months kesi kyaũ? Kana ka mwaka ũmwe na myei ĩlĩ. Kaethie na ability ya kũmanya syĩndũ sitonya ũmanyĩka nĩ mũndũ wa over 18. What do you mean? Syĩndũ ta syaũ? Ai, na naku. Tũnene. Tũnene. Isu Sasha wamanyie nũndũ, by the way, ve asyai maendee no twĩthukĩĩsya. Kana ve asyai maendee no twĩloela vano. Na syana syoo syĩna, maybe no syĩthe syĩna those, nĩsyĩta characteristics. So, ala ũtavya, isi nĩsyo wambĩĩe kwĩka nĩ kenda ũnotice kana kana itakena kĩndũ. Kana kaa, wakasya kamina kũũngama na kũneena, nyie ona namanyie through other people. Nũndũ ũtembeete ũkona andũ maũngama makambĩĩa ũkasisya, nakwa ngaisĩa ũsisya nĩ kyaũ kĩna thĩna. Wĩthĩwa na ndũmanya. Ndũmanya andũ maũngama nĩkĩ, nĩ kaini pyũ, nĩkoneena, nĩkoconverse ta mũndũ mũima ta mũtembete, nĩkokũlya. Mami, vaa nĩ vala vetawa ũna. Vaa nĩ vala vetawa Nzawa. Ĩĩ. Ĩĩ, yu te ĩvinda twaendie mathikonĩ ma sũsũ wakwa. Kaĩ less than a year, kaĩ nĩndĩ kakũũngama. Na twĩ suo, kethaa katonya ũnarrate event ĩsu ya mathiko ũndũ yaendie from ĩmwe to Z. Na ĩ myaka yana ata ĩvinda ĩsu? Aĩ atani mwaka ũmwe. Shabiki maitũ, tuatie mũndũ kwĩtwa Sasha Miracle Baby katika TikTok, katika YouTube, na pia mwithe mwĩatĩe inyake vaya katika Facebook, Angela Mwembwe, nĩ kenda ĩse kĩthĩa tũkunĩte maũndũ nesa. Na kwenye personal ndio mwĩsĩ, mwendo vatia, by the way, nĩtawa Robert Mue, Ekai Tũneene in all social media handles. Na ũtolo nĩ mũtavasya kĩlungu kĩno kya Ekai Tũneene kĩthakĩtetwe kwenyu nĩ kwoseo wa Lotto Moto. Mashabiki kũthaũka Lotto Moto nĩ mũtavasya, it is very easy. Osa simu yaku, sit down, yani kala nzĩ. Dial *570#. Ai. No choose option number 4. Yes. It is very easy. Ai. Very easy. Mbona nĩnajaribie naemwa? Ai, ndwajaribu, wajaribie mara mena. Lotto. Mara mena. Ah, na logia in ngaemwa. Kwani logia wa in ata? Imagine ndũlogia in. Ai. Wosa simu yaku, ũidial *570#. Alafu yukwete options mbingĩ vau. Choose. Na nũndũ oyu nĩenda ũnengane ngalĩ, yani twenda ũnengane andũ ngalĩ. Tũnaina Nissan na tũnanenganie. Yeah. Andũ ma Nzawa thaũkai, yani mwĩsĩ tũmwendete. Imagine mũndũ ũkwĩtwa Nzawa, eka ndĩlilikane mũndũ ũmwe, mũndũ ũmwe wa Nzawa ũtonya kwenda athaũke, asinde nũ? Ai. Who is your favorite? Mũndũ favorite etawa Mũĩmi wa Kĩema. Mũĩmi wa Kĩema. Mũsikalĩ nĩtwĩsĩ ithyĩ twĩ ũndũ, tũkwendete, tũkũvoya. Thaũka, thaũka, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwakũnenga ngalĩ ĩsu ĩmwe ũnenge Mwembu, ĩngĩ wĩkale ayo. Anyway, mashabiki maitũ, tũendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Sasha Miracle Baby, mena inya wake, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa, by the way, no twamanya kana kano kĩũnthĩnĩ, alafu tũsembe vaya tũkatie na tũika support, tũ support talent yaitũ ya Ũkamba, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mashabiki maitũ tũkũnĩte maũndũ o nesa. Now, wethĩa mwana itave kĩndũ. Ve kĩndũ, ve kĩndũ, ve kĩndũ kĩtakumĩla. Ehe. Na kyesi kumĩla ĩndĩ piũ yu in public wa mwai, no ũkĩ accept ĩĩ? Kyesi kĩkumĩla in public, athi invitation ya birthday ya neighbor. Neighbor wenyu? Na yapeni kwa neighbor nĩ ma player mbathi. Na mbathi syasũngawa nĩ syana. Na syasũngawa na andũ aima. Na yu nyie ndyaĩ birthday-inĩ. Mo nũndũ nĩmakĩa ũrekodi mwana inya atevo, ũmwe akĩta kwĩvitha arekodi ka clip. Na nũndũ ũme aĩsĩ inya wa mwana nũ, na twaĩ twana twingĩ birthday-inĩ, na nĩ vandũ vena andũ aingĩ. Nyie nesa ũkomana na ka clip katembeete. Kũ? TikTok? Kana Facebook? Nakonie WhatsApp. Na akatũmĩiwe, na akatũmĩiwe nĩ colleague ũmwe. Twĩ vandũ yani. Ambĩa, "Mbona kana kaa nĩ kaku nĩko kosũnga nĩ katrendĩte ndũkamanthe." We mwene ona ndwĩsĩ kana mwana nĩwendee no trend. Yu mwana asũngaa kabisa, wĩtha nĩwene nũkũthi na ala mesi mbathi, watha wasũnga, wĩthĩa esũnga exactly, una ndanavundĩw'a the moves. Moves, ndanavundĩw'a i mũndũ akĩtosisya vu TV-inĩ for the first time na copy. Yu ĩla maendeea na kũmwĩkĩa different mbathi. Ĩla meekĩa ya playiwa, after ya masyokela aisũnga exactly ũu yasũngwa. Yu nĩ ũla wandũmie video nĩwe wambĩie marekondie mbingĩ kana kũkena mbili. Yu nye nasyoka nyũmba ĩ, nanzĩa kwĩkĩa mbathi. Now, nĩ kyaũ kĩokie mindinĩ yaku wakomana na clip ĩsu kana wonwa nĩ your colleague that mwana waku nĩwendete no trend? Oh, ndiatelema mũno nũndũ ningĩ onayo twĩ matatũnĩ saa ingĩ no ũsiasya character ya mwana. Twĩ matatũnĩ yo mũnini. Nĩwonaa saa ingĩ akongama o katĩkatĩ wa matatũ. Ayũlwa kana twĩ o nyũmba, twĩ ngalĩnĩ. Ew'a wathi wathaũkwa, onetha nĩlũkota kuelewa. Nũkũthi na ii. The moves. The moves ila syĩvo kana beat ũndũ yendete nũkũthi nayo. Now, ma'am, unapenda song gani? Ni song gani unapenda? Niambie director tuwekee tu dance. Unapenda ngoma ya nani? Unapenda ngoma ya nani? Unapenda mziki ya nani? Tuambie director sahii atuwekee kwanza tu dance dance kidogo. Eh? Unajua Harmonize? Eh? Unajua Harmonize? Unajua Diamond? Unajua, oh, unajua Diamond? Willy Paul. Unajua Willy Paul? Willy Paul unamjua? Unajua Bahati? Nani mwingine unajua? Zuchu. Zuchu, aya, unajua Zuchu? Aha, nani mwingine? Okay, niambie ngoma moja ya Zuchu. Kuna ngoma moja ya Zuchu unajua? Sukari, inaimbwanga aje hiyo ya sukari? Hebu tuimbie ile ya sukari. Eh? Wacha kuangalia mama, si tunaongea na wewe. Tuimbie wimbo moja ya Zuchu, ile ya sukari. Unajua ile ya sukari? Sugar, sukari. Oh, haujui hiyo? Unajua gani? We ũla ũtrendĩte na Zawadi. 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 Kuna wimbo ya Zuchu inaitwa Zawadi? Eh? Actually, niĩ ona ndiĩsĩ kana ve wathi wa Zuchu wĩtawa. Katika comment section mũtũandĩkĩe vau. Etha ve wathi wa Zuchu wĩtawa Zawadi. Mimi, I'm not aware. Nĩw'a na mũndũ ũkwĩtwa Sasha. Oh, yeah. So, o tuendee no discuss story ya Sasha. Now, wathi wavika mũsyĩ. Yu nanzĩa kwĩtha mo na kwĩkĩa music. Ĩvinda yu ona ndyaĩsĩ kana kwĩ social media syĩtawa TikTok. Ndyaĩsĩ kana ona no post o kĩndũ Facebook ta reel. Na ya very busy person, na no kũthũkũma na kũasu na kũmanza. Lakini yu nanzĩa kwĩtha so much interested na media, namanya kwĩna YouTube, kwĩna TikTok. Na nje at first navingũa TikTok. Na neĩta Mama Sasha. Na namrecord the first video na kamera yakwa. Wathi wainawa ĩ, nasikia wa. Nasikia wi. Nasikia wa. Na record wathi, unye na record wathi na post jokingly. Within 30 minutes, wathi waina viewers more than 600,000. Are you serious? Yes. A new account? New account, first video. Wathi wa trend, yu nanzĩa receive calls kwa andũ aingĩ. Yu ala membĩsĩ mesĩ akana, most colleague na vala twekalaa na ala membĩsĩ. Mambĩa kana kaka kuni talented. Na wĩsĩ ũka trend ũngĩ ya post, ũngĩ ya post, ũngĩ ya post. Wĩkĩwe ũiliko vandũ wakomana ne Wakomana na clip. Uje nakomana. Yu nona inbox yakwa yanzĩa kũlika notification. Nakona andũ mo inbox mombĩa, no ka join class kyakwa. No ka join class kyakwa. Cha what? Cha dancing kya kana? Kudance. Ambĩa, you need, angĩona mambandĩkĩa, no need kũcoach kana ka kena hidden talent, nũndũ ũte aware. Nyie nakĩta kwingi no. Nasya ĩ, however, nĩ mũsyai, nĩ by that time, nĩ madam wa kanisa nakũlya, yu, Mwaũme wa kanisa. Nakũlya nĩ wa kanisa. Yu kanisa na kũsũnga kũũ ĩ, syĩlikana ata? Nasyoka neekũlya, yu kana kũsũnga, na yu ithyĩ twĩ wasoma, kwata degree ya mbee, ongela o masters. Soma ũkĩtha ũndũ tũeetwe, ithyĩ kwanana ũndũ tũeetwe. Nĩla mindset ya kana life nĩ kũsoma, kũkwata degree, na kũmantha wĩa, na kũandĩkwa, na kwĩtha na ka title ku ka kana nĩ mũandĩke wĩanĩ mũnene. Yu nekala nĩ vindĩ syĩndũ isu ilĩ syĩlikana ata? Masomo, kũsũnga. Na church. Na ĩkanisa. Yu syĩndũ isu si itatũ kũsi combine. Na ĩkũni, yani, I need a lot of courage nene piũ, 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 piũ. Now, okalika sukulu. Okalika sukulu. Haya, yu alo tũtavya, between kusoma na talent ĩno yake ya kudance. Syĩndũ isu siendaa ata? Yu mwana ĩla twanotisi, yu na tie character, tie tu maũndũ make nĩ kũsũnga kwĩ kw'oka. Maũndũ make, ekaa maũndũ aingĩ matonya kwĩkwa nĩ mũndũ mũima. Yu nũndũ nĩ wĩanĩ, mwana ndotinda na mũthũkũmi. Uweza kwĩkala na mwana ũkona syĩndũ ila ũneenaa, syĩndũ ila ũĩkaa, thinking yake ndĩanene na ya kana ka myaka ta ĩsu. Inye mwana atavikĩtye myaka 3, namwa kũmũnengane sukulu. Ndavikĩtye myaka 3? Ndavikĩtye myaka 3. Serikali, tafadhali. Yu mwana atavikĩtye myaka 3, nye namũnengane kũnengane sukulu. Na namũnengane sukulu ĩla yaĩ nditavanĩtye mwana ena capability, mea ũkana ena capability, mea. After mĩthenya 2, mwalimũ angũnĩa simũ. After 2 days? After 2 days. Nũndũ ngũmũtwaa sukulu newa ti possible, labda ekiwe kyaũ, play ĩsu ya syana ii syetawe nini syothaũka. Na mea ndesa kũcope. Kama kito, angĩovika, either way angĩovika myaka 3, kita yũmbosea kyaũ. Mwana nenye na wa uniform, na wa kĩla kĩndũ, twĩndũ twĩanu. Wathi kwa account yake weka vindu ĩthĩa. Ka video. Ka video kanini, ĩkĩte ka uniform na kamesa kaita kasa. Na kĩtoa mũtwe, yu mwalimũ angũnĩa simũ ambĩa, "Ai, kana kaa kooneka class kĩĩ twakaia, ke march ahead vanini, ko kanasoma." Na saizi mwana ndavikĩtye 3 years. Mwana ndavikĩtye myaka 3. Nambĩa mwana ndosoma, nĩndĩ twenda ambĩe ũsoma. Yu mwalimũ ũsu ambĩa, ĩ, mwana ũũ ena ability ya kũkwatya. Ona kĩndũ na amina kwĩtha na code nake nũkũkĩkwatya immediately. Na kwona ũndũ kana nĩ kaĩ nĩ sukulu, na kena ability yo master class kĩima masyĩtwa ma syana ingĩ. Na the following day kayũka, ũndũ mayu kĩla mũndũ awetete syĩtwa yake. The following day kĩla kana kĩokonĩ ayũka asiti, ũwetawa ngania, ũwetawa ngania, ũwetawa ngania. Yu mwalimũ ũsu andethya na yu nanzĩa ũvindĩsya kweli kĩla kĩndũ nona andũ matembeete. Mayambonga mamatũsisye, nye navindĩasya kana kesyo nũndũ nĩ kakuvĩ ta inya. Lakini teke andũ ala tũvĩtũkana namo no makwĩla conversation twĩ nayo na mwana, kana andũ ala twĩ namo, kana ũkũlya anti wake, ũkwĩw'a wasũngĩa ĩkũlyo ya mũndũ mũima, andũ twĩ converse maybe ona mũndũ ũngĩ ũkew'a walikĩla, o contribute. Maybe tũyũkũlania ĩ, tũtembee kuma stage kana twose motorbike. Wĩw'a asyai vandũ va kwosa motorbike tũũi moloni na tũitembea kavola. Yu ũseng'aĩ. Mwana toĩ. Yu akili ĩsu ya kũa watermelon na tũtembee ĩ. Ĩsu na akili ya mũndũ mũnene. Iyo nasi, ai akili ĩsu ti ya mwana, yu itavetha ĩ. Ita mũndũ mũnene. Ai, mwalimũ ũsu kĩla wana, ĩsu yu kĩndũ kya click. Nasya kana kaa no kethĩe kena ability. Ĩtanaĩsa kwĩka ata kũmanyĩka nĩ mũndũ. Like, yu namanya ve ability ĩvo. Na yu nawethĩa ũndũ matukũ masokete sukulu, katw'ĩki, mwana yu etw'ĩka ala maĩ manengwa kĩndũ maandĩke, onetha nĩ kũkala. Angĩ maitũmĩa ndatĩka 10, eitũmĩa ndatĩka 2. Wethĩa mwalimũ nũkũ notice the gap in ya syana ingĩ. Yu kĩla namanyie problem nĩ kwĩtha ena nini ya ũkwatya syĩndũ haraka. Namanya yu that the ability, it's only that yu twĩkĩtomanya ĩ extra energy na extra ability ĩthi va. Nũndũ nye akili yakwa, nũndũ nĩtwe naisye nĩ kũsoma na kũsoma na kũsoma. Ĩla twethĩie mwana bado no asome na 20% ya ability, 80% of ability ĩthi va. Now, wasya katika family yaku ĩla umĩte, ve mũndũ waĩ na such talent? Kwa family yakwa? Yes. Yu nye ngakũlw'a ũmwe, ona mwana ũtũ, oyo mũnini, e kana kanini, ũu ũtembea. Ĩno ũndũ history ũtamĩmanya nesa, lakini ũsũwe, nyinya wakwa, na ũndũ andũ matendaa ũweta. Nĩ vethaa imbathi sya siasa. Nĩwekala nthĩ, atunga wathi, akaumya wathi, na wathi ũkainwa siasanĩ, na akonania ũndũ ũsũngwa. Mainaa na mũndũ wetawa Esther. Esther wa Ndono. Ndisĩ etawa Esther waũ. Etawa Esther wa Ndono. Esther, mbathi syauma su. Ĩla nekalile, nenũka ya mbee, no ta mũndũ wamũkungĩisye nũndũ andũ tio makona social media. Ambe mbona vana, ve mũndũ nambĩie kana kaa nũkonaa vandũ. Yu ũsũa mũyo. Ambĩa kwa ũkekĩte va, ve mũndũ nambĩie nũkonaa vandũ. Nathi nako ndukani ti. Na mũndũ ambĩa, ai, ndwendie kana kaa tũsũnge nako ikasũngaa. Yu wangu namwĩa ii, mawĩa ndasũngaa ndaina. Yu ethĩa yu nake ũsũe nĩwambĩa ĩla yae, ũkavaa tũsindane. Yu kĩla kamanyie kana ũsũe onake, yu kwencourage waku nĩ ũsũe kũsindana kwina, ũkamĩosa ta passion. Tũkethesye ũsũe mũno. Nũndũ nĩnĩsĩ nũkũkomana na clip ĩno, mũkethye mũno, mũkethye nĩ kenda wĩse kwĩthĩa no wew'a mũyo, endeea kwona. Ũsũe twĩ mũkethye vaya masoninĩ. Yes. Etawa Cecilia Syokilya wa Kĩtana. Mwĩĩtu wa Kalikanda. Mũndũ mũka ngũmbaũ. Yes. Ũsu nayo nĩyo ngũmbaũ nĩsĩ Ũkamba. Ona wambĩa nĩmanze ngũmbaũ. Nĩendaa ngatone o ĩsu. Now, nĩ challenges syĩva maybe wĩthĩĩtwe ũikomana nasyo saa ila mwana ũendee na kũexpress talent ĩno yake? Yu mwana endee na kũexpress talent ĩ yake, nĩwĩsĩ yu ta mũsyai ndiesa kwasya, "This is what tũyĩka." Mwana nũkũsoma, yeah, mwana nũkũthi Sunday school. Apart from kũsũnga bado no ũkũact. Nũactia bado? Nũkũact, nũactia. Yu kũactia kwa coming up after kũsũnga. In the process ya kũsũnga, ve ila mbathi syũkaa na part ya kwĩka ata? Ya acting. Ya acting. Bado twa realize bado apart from kũsũnga, ena ability ya kũact. Yu social media yo ndĩlea kaũ. Teswali ya mbee nona, ona ya mbee ona ala mwĩ vakuvĩ amo. Simu ya mbee umio ndio nũndũ ũtaweta mũndũ, o andũ a close. Yeah. Kana kaa wĩkĩie kũũ ĩ, ndũkĩa ioi. Exactly, yes, yes. Ĩsu nĩyo ĩkũlyo yakwa. Yu kĩla mũndũ akũkũlĩtye ndũkĩa ioi. Wĩthĩa nalikwa nĩ wio nakwa. Ngwandĩkĩwa ngewa kana kaa kakomana, kana keekĩawa kyaũnĩ, mitandaoni. Ũmwe aĩ cousin wakwa wa, na ndiũmũlilikana nesa, ambĩa kana kaa ndũvithevithe, kena talent nene, nakwa namũsũngĩa namũkũlya ĩ, yu kaa twavitha ĩ, ĩ talent ĩ, twĩmanya, twesome explore ĩ, ĩndĩ tũmanye which is which. Yu nĩyo nendie nye nekala nzĩ ta mũsyai, na analyze the current situation. Neyosa ta example, na noso andũ kadhaa ta example. Nũndũ mũndũ angũlĩsya kana kaa kesome ndĩ, kana kaa kesaa kwĩka syĩndũ ila syana ingĩ syĩkaa ĩndĩ, kana kaa keĩka too much, kana kaa kethe exposed too early, nĩkomanya syĩndũ mbingĩ tene. Ainye nasya, nũndũ ta mũsyai ĩ, kana ndwenda talent ya. Kana nwenda kasome katw'ĩke o kĩla wenda katw'ĩke, na kana nwenda kesetha of help to the society. O ĩla ĩthaa nĩyo main goal ya kĩla mũndũ. Yu yo neekũlisye ĩ, noosa ka society ta kamwe, yeah, kavu kana vu kwitũ masoninĩ. Nasya ĩ, masoninĩ kĩsomo kĩusũye ndi. Madigrii mekĩte ata? Mosũĩte ũsũa. Na andũ makauma mũsyĩ makoka kwĩka ata? Ilovi kũmantha. Yeah. Lakini wesa ũsisya end product, nĩ twa invest kwa education, lakini end product to common community goal, bado ndĩvo. Nũndũ wa break record Ũkamba, etawa Churchill. Yes, Churchill, yeah. Nekũlya ĩ, we Churchill ĩ, ndai mwana wa mũndũ. Yes. Inya twĩ wa mwoni olika social media, nĩwakomanie na kyaũ? Na discouragement isu syonthe, lakini to date, Churchill, how many employment ame create? Wengi sana. Nũndũ wa kwĩsĩla talent ĩla waĩ nayo. Talent ĩtũsomethw'a sukulu, talent ĩtũsomethw'a nĩ mũsyai, talent yaku na wĩna passion nayo. Ĩla noosie example tesu, nanzĩa kũ view life in two different ways. Nasya you need to combine these two things, and even more, for you now to be able to succeed, and not to succeed you alone, u succeed na u impact the whole society. Yu nĩyo nekanie na wia wa kyaũ? Social media. Na tũla tũ inbox twonthe natũmĩawa, nanzĩa kũtũ accept. Ũ mũndũ anibukse ambĩa nĩ train ya syana, nenge kana kaa kaku, ikana nisome psychology yako, tũmanye nĩ what she can do. Ũyũ no ũngĩ anibukse, lakini in the process inbox isu ila siũsĩe kyaũ, mĩkora. Ala menda, ndienda ũmeta mũkala kwa mbekei Akamba maitũ. Ndienda ũmeta mũkala. Ala mena intention ingĩ sya ĩ, twenda ũvaitĩka kwĩsĩla kyaũnĩ, yes, mwananĩ ũũ. Of course, ndũkosa andũ ta asu. Yeah. Yu nye nasya ĩ, however much, o ũndũ nĩmbĩsĩ, o ũndũ ndethaa so much into social media, for the sake of mawĩa. Ndwĩw'aĩtwa Miracle Baby. Yeah, Miracle Baby. Miracle Baby ve ũndũ ũtonya ũmwachilia. Na iwona already ena talent. Yu nasya no ũse ũsukani ta mũsyai. Nĩ make decision as mũsyai. Na ngũ proceed. Ngũtũnge ĩtina vanini. Ĩsyĩtwa ya Miracle Baby, kana Sasha Miracle Baby. Nĩ kyaũ kyatumie ũmwĩta ũu? Miracle Baby, namwĩtie Miracle Baby. Ũyũ vingũe account ya nini, social media, ndwĩnengae. Yes. Miracle Baby ti real name yake, lakini etiwe Miracle Baby since birth. Yu tyo wona ũndũ kana ketha na mathĩna kaisyawa. Saa ingĩ ũkethukĩĩsya ndakĩtalĩ, ũkewa maybe kaa nĩketha kena condition, ketha underweight, tũkaia vaa, itũkwĩka ũũ. Yu nasyo ũkolilikana journey ya kana kuma ke ĩvunĩ kũka kũsyawa. Na yu neka research, andũ me experience ite the same, same situation ĩsu yaĩ na journey ya kana ku kuma ke ĩvunĩ kũka kũsyawa. Na neethĩa 90% maya survive, kana kana kaa survive. Yu nakwa nekũlya, yu ninye 10%. Yeah. Ĩsu automatically yu ĩmĩkĩa kwĩta kana Miracle. Na kana twaketa Miracle indeed kekaa syĩndũ miracle, miraculously. Yeah. Nũndũ ũu twilie o vaa na ũkatonya amũka kakũkũlya o kĩndũ vaa watiwa. Usiniulize tafadhali, sawa? Usiniulize. Usiniulize uncle. Watiwa wĩũkũlya ĩ. Kana kũkokesa kũkũlya ĩkũlyo yu, ũkavindĩĩsya ata? Story ya Sasha, ndyĩsĩ kana wamishare vandũ, the journey, kuma ate mũsyae, kũsyawa, nini, nĩkenda yu ĩse kũka nĩ syĩtwa ĩsu ya Miracle Baby. Story ĩsu wamishare vandũ? Aiye. Ndwamishare vandũ? Nĩtha, nye, kĩndũ kĩla nũsĩ nĩmanyĩka social media. Ona Facebook, maybe andũ ala twasomaa namo, ona makũlw'a nĩtawa ata social media. Na nĩsĩ kana mote. The reason why nĩnakĩtie ũmanyĩkana through social media nĩ through Sasha. Iwe na wasisya postinĩ yakwa. Nĩwĩsĩ saa ingĩ. Mũyu eka ngwĩte mũa, nĩwĩsĩ wĩna kũya kwitũ. Ameni mashabiki maitũ for your information. Niende na kuhost kelĩtu ka kwitũ. From my home, from my, better my home ward. Area. Yes, my home area. Like, mũndũ nĩsĩ, ona kau nakatie kĩo kana kanini, lakini, anyway, nĩwona wese Ngai nĩ mũseo. Tafadhali tuatiane vale katika mitandao. Ithuĩ twĩtawa Ekai Tũnene, na kwenye personally, wendo matia nĩtawa Robert Moe Ekai Tũnene. Alafu pia, mũsembe vaya account-inĩ ya mũndũ kwĩtwa Sasha Miracle Baby. Tafadhali make sure nĩ mwafollow kana kana. Na pia mũni follow, onakwa nĩ TikTok. Aya, aya, wĩ TikTok, ĩĩ, nĩ nako. Onakwa nĩ TikTok. Tuote mũndũ kwĩtwa Sasha Miracle Baby, na ena YouTube channel. So, tafadhali make sure nĩ wa subscribe, alafu you watch the videos too. Na ambia itũkwĩka collab nake. Mbona unanichekelea? Mbona unanichekelea? Oh, nikifanya hivi. Mbona unanichekelea? YouTube channel yako inaitwaje? Sasha Miracle Baby. Sasha Miracle Baby. So, watu wafanye nini? Wa subscribe. Wafanye nini? Subscribe. Alafu wafanye nini? Wa like. Alafu wafanye nini? Share. Wa share. Alafu wafanye nini? Comment. Wa comment. Ndio sasa ukue celeb. Okay, unapenda celeb mgani Kenya? Nasieku. Nasieku, tafadhali wewe kaa kwenu. Wachana na mtoto. Unapenda Nasieku sana? Ukweli, tumpigie simu saa hizi, umsalimie. Ama tutampigia tukimaliza hapa, si ndio? Aya, sawa. So, mũndũ kwĩtwa Mama Sasha. Story yaku ndwaamishare, story ya The Journey ndwaamishare. The Journey ndiamishare. It's not in any social. In fact, ona ĩsyĩtwa Sasha Miracle Baby. The only time inaithie shared kwa social media inaĩ KBC. Iishariwa nũndũ wa she was voted, anaĩ voted the upcoming dancer 2023. Wow. Nũndũ vu wakwatie medal na in the process, yu nĩyo naĩ na opportunity ya ku explain reason why Miracle Baby and not Gifted, not Blessing, why Miracle? Yu, ĩsu nĩyo point ĩla Akamba makwenda kũelesya vanini, nũndũ Akamba nũndũ ũnũ mwana witũ, no mpaka twambe ũmanye ĩsyĩtwa yĩno ya Sasha Miracle Baby yaumie va. Ĩkyo kĩendei, o briefly. Kijana kana, o vanini, o vanini, nĩ kana wĩse kwĩthĩa yu. Wĩse, the reason why ngũtavya wĩ kwĩthĩa ĩ, ve mũndũ, vano twĩkũneena na andũ aingĩ. Ve mũndũ wĩna kana, kana ũtonya kwĩthĩa esĩlĩte the same journey, nela wesĩlie. Na yu kwĩthĩa akũlasya kana kaa, nĩ kana isu ĩ. Kana kaa kana isu kese kumĩla va. Maybe, share, share, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa no mamanya, kana koo no kese wĩthĩa vano. Nye, elo, nenda share tu briefly. Share briefly. Briefly, no, ũndũ kana kuna ke ĩvunĩ, ĩnamanyie ve problem through the doctor. Kana kaĩ na mathĩna. Ũkewa maybe, yavika certain duration, katambĩte, kataumĩtw'e, there is a risk. Wema kwĩka ũyũ ve risk. Yu nĩyo namanyie vaa, vo ve ona thĩna. Ndienda ndiweta thĩna into details, lakini namanya ve na thĩna wĩ vandũ. Lakini, ona twĩ suo nĩkũlasya ĩ. Kwani saa ingĩ mandakĩtalĩ no methaa? Okay. We, ndimasomea Kawele nyuo kũmbĩw'a. Kawele no kũkwĩw'a. Kũmbĩw'a. Lakini, eka twasye nĩ Ngai. Nũndũ newa kena very, kena weight mũnini pyũ, ũtorekomendiwa. Underweight. Kabisa, ke ĩvunĩ nĩkakwoneka nĩ underweight. Nĩ wataĩsaa nesa. Wale wanya nesa, we expect mwana aumie weight va. Nĩ wataĩsaa nesa. So, ĩsu ti story ya ndakĩtalĩ. You're the one to be blamed. Nĩ, no nye nĩ blame na nũndũ no nasi saa ingĩ, no tũ discourage andũ kũkwata syana tene. Lakini pia, tweke yu selewa. Yeah. No, nasi that, kĩu no ta kĩ one of the key factors kya some of the issues. Yu ngũkũlye ĩte, and the right age ya mũndũ kũkwata mwana nĩ miaka ya? As long as wĩna 18 years. Ay, ay, ay. As long as wĩna 18 years, ndio kĩtumi ũnengawa ID. Oh, kana ũmekie decision. Nye ndinasya syana sya 18 years mũtwawe, na mũsyae, but nĩ asyae, once whether we recognized by the government, ta mũndũ, ta adult, wĩkali wavika 18 years. That is why mũndũ wĩna kĩvande akeka mistake, atwawa kotini va, I mean, atwawa nini va, prison va, kwa andũ anene. Kwa andũ anene, nũndũ ũsu ti mwana mũnini. Mũima, oh. So, according to me, na to my understanding, wavikia 18 years, no wĩtwe mama, ũketwa mzee. Anyway, na tuwasya no maisha. O twende na mũndũ kwĩtwa Sasha. Vena, nĩenda ũkwĩta, vena challenges mbingĩ syĩthaa mwana alika katika industry, eka nĩmĩte industry, ũkwĩthĩa mũsyai e so much confused, ũkwĩthĩa ndesĩ mwana exactly yu ngambĩa ũmũmanzĩa kĩndũ ta opportunity vaya nza, nĩ ũmanzĩa opportunity ya mũthemba mwaũ. Ũmũnthĩ, twakwĩa ũneene na Akamba kana twakũkũlya atĩ, kana ũtonya kwenda keke ata, kana ũtonya kwenda mwana atetheeswe ata, ũtonya matavya ata? Nyie nĩtonya kwasya ĩ, ona mũno, ona Akamba, ona andũ onthe, wamina na kũmanya kana wĩna kana, kana society yamina kũmanya kana vena kana kena different ability, ve maana va kana kaa tũka waste. Kwĩka ata? Kũkatwaa system-inĩ ĩsu. Yeah. Twenda kwĩka ata? Ũkatwaa. Kana kaa either community kana country ina that ability. Kana kaa, nĩyo kĩtumi wona kwĩna CBC. Kana kaa katowela direction kena so much kyaũ? Interest, lakini ĩngĩ ndĩkeka ata? Ndĩkolwe. Nũndũ you need knowledge to be able to do all those things. Nyie ngakũlya Akamba nĩmeai, wakomana na mũndũ wĩka kĩndũ, na nĩ kĩndũ kĩũtethya andũ, kana kĩndũ kĩũmũtethya we mwene, na nĩ kĩndũ maybe kwa community kĩonekaa kĩ, no nĩkĩte forbidden. Yeah. Nũndũ onaku nĩ sure ve andũ makũkũlasya yu wĩa wa kwĩkala nthĩ, kũneena andũ na kũmakũlya maũkũlyo ĩ. Yeah. Nĩ wĩa. No ĩ take time kũelesya mũndũ nĩthũkũmaa wĩa wa Exactly. kũneena na andũ. Yu Akamba twaelewa kana technology nĩ ĩsensetye. Kĩla kĩndũ nĩkĩsensetye. So ti tondũ twavindĩasya tene kana mwana asome, ovika myaka 30, akwate degree, andĩkwe atw'ĩke ndakĩtalĩ, na achieve. Of course, kĩla kĩndũ ti kũ achieve goals. Nĩ kũ achieve. Akamba mũndũ no achieve goals yake ona ena myaka 5. True. Na nĩyo kwona tũi miss, ona ti Akamba eoka, as a country. Wasisya syana syonthe ila syetha upcoming. After few months, few years, they are no longer in the country. Wona maybe metha, kwĩtha criticism mbingĩ within the country, kana ndũanĩ, kana village-inĩ, lakini ũyona later on, we another country ĩkũ notice kyaũ, such opportunity. Ĩkũlyo yakwa nĩ country ĩla yona kyaũ, ĩkwenda mwana ũsu a move from this country to another country. Osa ta example ta mũndũ wĩkwĩtwa Victor, pastor, ũla pastor Victor. Young. Yes. TT comedian. Syana ta isu, ti syana syĩna different target. Osa example ta kana kaa ketawa Most Diligent. Kana kaa nĩ rafiki wa mawĩa mũno, nĩtũkomanaa event-inĩ. Kana ku, nĩ mũsyai wake newie ayasya eka homeschooling. Nũndũ kana ona keũthi na kyaũ, keũtonyana na system ya sukulu nũndũ thinking yakwa ĩ far beyond. Nakwa namwĩa, "Lucky you, wĩna mbesa sya kwĩka ata, sya homeschooling." Yu ku nĩ kana kena 7, myaka 7, kaandĩkĩwe lecturer wa Kenyatta University kũka kũmũsomethya home training. Yeah. Ũnona ta mũsyai nũkũ make such a decision, lakini kana mũsyai avike kũ make such decision, wethĩe nĩ wa struggle mũno, nĩ kana society ĩkesa ũmũkubali. Na up to date, of course, we mũndũ yu ũtakusesite kana kũketawa mũthomi. Kaka, ani andũ maiketa kandeke. Yeah. Kana ku nekalile nthĩ na mũsyai wa, asyai mako, very simple parent. Na makũlya decision ĩsu mwamĩmĩkĩie under which, nũndũ no lazima wĩw'e kuma ala angĩ. Na makũlya mũrealize kana ka, nũndũ nonie ability sya mawĩa syĩkĩta kwĩkĩka ata. Iwe kana, iya kando dancing, itũthi academically. Nĩwona ve different. Ti any different, lakini nĩwona, ti wĩsĩ kĩla level ya kana, wetha nĩ kana ka grade 1, kaile etha nĩ kũsoma. Etha kũsoma novel page ĩmwe. Lakini ndwĩmbĩa kana bado ke grade 1 kena ability ya kũsoma novel the whole page, na mayĩkala kyaũ. Nĩwona no waĩle kũ explore mũno ũmanye kĩla kana kũkatonyeka more beyond. Yu isu nĩwonaa mũsyai a make decision yaĩ, I go a different system. Kwoou Akamba, nyie kĩla ndonyasya, okay, technically school sitũ si kũ accommodate those, nĩ very few si accommodate that type of talents, eh? And they are very expensive. Yes. Yu twasye, for example, school wakwa mũnene wa Nzawa Primary School. Iye kana nĩnengane example na school wakwa wa Nzawa Primary School. By the way, vu nĩvo nambinĩie class 8. Na nĩ mũvea mũno kwa Mister Kiko. Tetheka mũno. Mwanafunzi waku endee mũno vyũ. Endee nesa mũno vyũ. Yes. Ĩsavu twakũnie twakũna. And nĩwambĩie is possible. Nye nona tokũngenga. Ambĩa, ambĩta Mũembu mwĩtu wakwa. This is doable. Ngona ũta ngũĩ. Yeah. Na it's true, it was doable that time. Nĩw'aa mũyo mũno nakomana naku. Now, yu neena na asyai matonya kwĩtha syana syoo syĩ na very big talent, na asyai asu me able kwĩka, me na uwezo financially, maybe matonya ũtwaa syana syoo school kũndũ tofauti. Now, alo ndavya, asyai ma mũthemba ũsu, ũtonya ũmatavya ata? Yu asyai ma mũthemba ũsu no asyai ta akwa. Yes. Tiw'o? Na nũndũ Nyie kwa nũndũ naiwe naiwe, ndũkaĩte kwĩkala ĩ. Ve wathi winawa nũ madam wetawa ata, naiwe nĩ mwaitũ. No syo tao. Wathi ũsu nĩw'o wĩkalae ũndũ wĩ, level yaku ĩkĩte Wathi ata? Nĩ wa Purity Kateiko. Purity Kateiko. Yes. Ũtao wataawa nĩ mwaitũ, kwoo kwaĩ na thĩna. Tiw'o? Kwoou wĩosaa we, ta mũsyai ta ũsu, no wĩle you feel discouraged, nũndũ ndwĩ na uwezo wa kwĩka ata? Wa support kana. Wa support kana. Kana ku, ndwĩ na uwezo, na ndwĩsĩ ona wĩ conduct, kana ku keka ata, kasupportiwe. Ũkĩtaa kwĩka what you can afford by that time. Takwa nyie neekĩiwe nĩ mũndũ kũpost video kwa social media, Oh, okay. Kana kamanyĩka. Na ũmanya, o ũndũ kaendee, kana kamanyĩka, kendo kakwatĩte kyaũ, brand. Na yu kana, kuma vu kana yo katwĩkaa ka society. One, ngwenda kũtavya mũsyai kana initial stage, the responsibility stays with you. It's you, na it comes with a lot of intimidation. Ona nasya mũthenya ũmwe ngakomana na Churchill, nĩ mũkũlya ũla sio wanzĩie kũthekania. No nenda ũmanya story isu mũno. Nũndũ no ĩthie ya very discouraging. Sasha, unaweza penda kwenda Churchill? Wacha kuangalia mama. Ni mimi nakuuliza. Unaweza penda kwenda Churchill? Unaweza penda kwenda Wamusi Show? Unajua Wamusi Show? Ile ya Sami Kioko na Tom Daktari. Unaweza penda kwenda hiyo? Sawa, Churchill, nĩtũmanza Tom Daktari, tũmanze Sami Kioko, na tũmanza Churchill. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩ ma host this big talent, this big talented young girl. Now, tĩminũkĩlĩlya, Sasha nĩwĩthĩĩtwe etĩkĩlĩkĩte mũno katika society. Nũndũ ĩla wavika vano, ena mafans. Unaona, ĩla wavika vano ofisinĩ kwitũ ethĩana na mafans make. Sa ĩla mũtembete nake, kana maybe mwĩ church, kana ngalĩnĩ, na yu aikomana na mafans make. I mean, wĩw'a ata? And how do you, like, umemanage ata? Because ai, kwani, ai, kwa mbone ala unitheke ba, yes, nũndũ please, cheka. Saa ingĩ nye DC. Nĩwĩsĩ wĩ social media, nĩ, andũ nĩ ta, okay, society yona social media nĩ success. Tiw'o? Yu saa ingĩ ona nĩ matatũnĩ, nĩ na mwana, we saa iwa. Andũ makũthyũlũlũkie, nisaidie, nipende. Ũseng'a, ai, kwani mnapandanga matatu? Yes. Ati, celeb, maceleb sawa, hawapandangi matatu. Sawa, mama? Sawa. Hawapandangi matatu. Ya, ya. Kataa. Ngũlika ngalĩnĩ. Wona nalika ngalĩnĩ. Na ngwosa mwana ngakĩka mwana. Wĩsĩ andũ mũndũ ndekũkũlya direct. Ũkew'a manzi. Ũne mĩsĩ kana nĩwa kĩkaba. Aki tikala. Asa. Tikala. Maketawa kana ka Ani. Maketa Ani, nũndũ ve wathi wa Zuchu wa Ani, nĩwe watumisye athi yu viral kabisa, TikTok, nũndũ wa postĩtwe nĩ one of the coaches wa nini boxĩte, na wathi viral mũno, wakwata almost 13 million viewers. Wow. Yu nona andũ maingĩ maikĩta Ani, lakini yu nũndũ nakwa ndiendeew'a mũno, nũndũ kũla naisye nĩ madam wa kanisa. Yes, yes. Yu nakwa nasya nĩkĩa effort kana amanyĩke na ĩsyĩtwa ya wathi ũngĩ. Yu wetawa Huu Mwaka. Huu Mwaka. Huu mwaka ni mwaka wa kuforce at least. Anyway, sawa, ukiendelea kufikiria, wacha na sisi tumalizie na mama. Sababu nĩw'a director akwasya masaa nĩ masemba. Kĩndũ kĩla ũtonya ũtavya Akamba, kana kĩndũ kĩla ũtonya ũtavya Kenya yonthe, nĩ kĩva? Twĩminũkĩlĩlya. Nye, what I can say, talents are given by God. Sure. Which is true. Depending on the nature of talent. No one has been given the talent by the devil. Kwoou people, andũ mekane na ĩ ya ĩ. Kana andũ ala mena, meka syĩndũ sita, always ve ũndũ andũ maviwa religious, ũketha kana ĩ, mwana ndaĩle kwĩkĩa kĩna, mwana ndaĩle ina wathi ũna, mwana ndaĩle ũsũnga wathi ũna. Mũsyai wa kana ku kana a guardian wa kana ku o make such a decision. Nĩwĩthaa already afactorĩte kyaũ syĩndũ ta isu. Kwoou andũ meke kũ criticize andũ kana ĩ, kana kaa, wĩkĩa media nini tene, nĩ kana wĩkĩtananga mwana. Nyie nĩkĩtaa ũtavw'a kĩndũ ta kĩu ngasya, Ngai nĩnalea. Ngai nĩnalea. Nũndũ the moment weew'a negative comment, wĩkĩta kwĩtha discouraged. Mwaitũ, tũseme vaya katika social media handles, ithuĩ twĩtawa Ekai Tũnene, na kwenye personally nĩtawa Robert Mue Ekai Tũnene. Na pia make sure mbaitũ nĩ wa follow mũndũ kwĩtwa Sasha Miracle Baby katika TikTok na katika YouTube channel yake. Sasha, guys, Sasha ashamaliza interview, ameenda, amechoka. Tumine show ĩno, tumine show ĩno. Kuja tumalize. Aya, kuja mama hapa tumalize show. Alafu sasa ndio tuende nyumbani. Najua you're so tired. Umeenda? Aya, sawa, bye. Bye. Aya, yu mina show, tavya andũ ma kũya kwitũ o kaũndũ kaseo. Nye, nĩw'aa mũyo nye ndisĩ. Nĩ vata na andũ ma kwitũ. Yes. Na nasya andũ ma kwitũ, nasya andũ ma kwitũ generally, Akamba nĩ vata namo pyũ. Vala mavika, nĩ vata namo pyũ, pyũ, pyũ. Na suo nĩnĩsĩ nĩ mũthenya wa mbee andũ kũmanya kana Sasha nĩ Mũkamba. By the way, to be honest, ndiaumĩla. Yeah. Na andũ manini mesĩ kana kana kaa, ve andũ manini mesĩ inya wa kana kaa. Nũndũ nakwa naisye, tiwĩsĩ mũndũ ethaa na phobia ya social media. Nũndũ nye nĩna phobia ya social media. I just nĩ continuate na ngũ keep off. Yu suo nĩ sure Akamba nĩmamanya kana kaa nĩ Mũkamba. Yes. Tũsapoteanei Akamba. Na mwenda show, tũma inbox. Inbox. Ekai tũneene. O ũu nĩ namba yakwa. Ekai tũneene. Mwona kana vandũ, yu tũu direct o kwasya, kana talented kaile katwa. Wona kana talented, ĩkĩa inbox va, yes, tũke show. Tũpromote each other. Nakwa nĩenda kũpromise vano, nĩtũnenda na nĩngũmanza mũndũ kwĩtwa Churchill na Sami Kioko, na Tom Daktari. Nĩkenda kwĩthĩa Sasha nĩwathi katika Kamba, no, wa Mũsyĩ show, alafu aithi Churchill. So, Akamba maitũ, we love you so much. Aki, may God bless you. Yani, Akamba tũmendete. Na tũtaminĩte, Akamba nakwa nĩnĩlanĩie lesson. Yes. Ona twekala urban, twetha urbanized, tũtate ũvundĩsya syana o lũka yaitũ bado. Yes. Twikethe na challenge, takwa already nĩ face na challenge, yu nĩkĩtĩte kũ communicate so much na Kĩkamba, nĩ kana o mwana wakwa onake a understand. Na twenũka twĩ encourage syana kwĩka ata, ũneena kyaũ. Nyie ũla nĩwendaa mũũndanĩ. Enũka nĩendaa mũũndanĩ, akwata ngũkũ, akova mbũi, na aneena Kĩkamba. Even moment twasyoka taũni, Kĩkamba kĩalekw'a nthĩ, twasyoka Kĩswailĩnĩ. Kwoou nĩ encourage ona twĩ kũu Ilovi, tũkĩte ũneeny'a syana kyaũ? Yes. Kĩkamba, na nĩngwambĩa an example. Na ndiuma ndakethetye mada, ve auntie wakwa mũno wĩnĩ support yakwa talent mũno. Ĩmbĩa whatever I'm doing, I'm right. Thank you so much, Mulisa wa Kalikanda. Yes. Na Mũtheu wa Kalikanda kuma kũya Human Rights. Yes. Osai mũvea mwingĩ mũno. Na kwamba Kalikanda yonthe imwĩsĩ nĩmwendete pyũ, na Akamba onthe, yani, I love you so much. So may God bless you, may God bless our Kamba nation. Kupitia kwa *570#, tunakupa nafasi ya kuchomoka na this brand new Mazda Demio. Enjoy a beautiful, clean, semi-leather interior, low mileage, touchscreen and a reverse cam, fuel-efficient 1300cc engine, great for personal use and business. Ukitaka kujishindia gari hili, kucheza ni rahisi, rahisi sana. Chukua simu yako, bonyeza *570#, chagua option number 4, kisha unajiunga na draw. Kumbuka kucheza mara kadhaa, because the more you play, the higher chances of wewe kuwa mshindi. Gari ya pili ni yako. Ni yako. Hii Julai, jishindie Demio na Lotto Moto. Tucheze, tusaidie na tushinde.